Diri. Identitas diri. Assalamualaikum. Apa ya? Permisi, Pak. Permisi. Jangan ganggu dah. Saya belum pernah ganggu. Masing-masing tempatnya aja. Permisi, Pak. Eh! Eh! Apa? Permisi. Gua dikali jangan kencing sembarangan.